Bravissimi ballerini, Cristina, Giovanna, voi tutti! Are you tired? I got a bit of rest, I was just playing this.